New indicator lagaliya. New indicator thepanya khai konai ni design. O duita and bwskango duita. Oh, kisla kolo. Khulugwi tabuk bahai wngnai nugwi ta. So hello भाई, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया ही होंगी एंड बढ़िया ही होनी चाहिए भाई। तो आज का ब्लॉग लैंग्वेज होने वाला है कॉकबोरोक से एंड ये वीडियो होगा कॉकबोरोक, मतलब कॉकबोरोक से एंड जो मेरा एक्स्ट्रा चैनल है biker boy remain short करके, वहाँ पर कॉकबोरोक से रेगुलर वीडियो आने वाला है, इस मेन चैनल पे आने वाला है हिंदी से। तो first of all ये वीडियो हो रही है कॉकबोरोक से एंड इसके बाद हिंदी से आएंगे रेगुलर। तो आज का ब्लॉग देखो, बाकी तो आप लोग थंबनेल टाइटल देख के आ ही चुकी होगी, तो आज क्या टॉपिक होने वाला है क्या नहीं। तो मिलते हैं सीधे मोटो ब्लॉग में। So guys, borok phai paikha eko naidi yang Mukesh tongo sin gwnang, hingke tai yang bike malik tongo Prithi, and yaha par thur thur and yaha par ninjago. Oro hingke ani bike and mong tini ni vlog ni kisa dukhu ni theka se sobi theka mo soi theka do pura ekdom nahar bai theka mo tabo ma salainai soi thala ha. Hingke mo tini salainai and kwi tongo mane mamani bwsla. Kokborok bai sayani loi, vlog hayani loi, tamjani hai wngtongkha kisa Hindi ma kok ma hai wngbo maya phano ta. Hindi bai sama loi diba abono and tini khe moja wngnai hai si yang tongo nale chini gwnang. Bo tini sino awang rok charnai, joto charnai. O RPM se khnani gere de bini bukhukni. Hingke chwng tabuk tamsa dara thanai tongo, hingke ang kisa Golagati side rogo berai lai tini. Hingke waisini o tam thanai tu kokborok se maya hai tongsi kokborok vlog khaima se. Moto vlog o malai si bai. Nai bigiri guys, bini mobile se bwswk mar gari hai. Sera tong hai chini mo mar no, oh my yo, light rok chwng yang bwskang nari kok kok. Mar tong hai si tabuk, tabuk se phunugwi rw khe pura mar wng hai si nugwi nongno phunukna hani ma video ma khlai phikha tabuk. Mar tong hai sini mo sera sera. Ekdom khatarnak gari ni gari bini mo. Cherokni thwngjaknai hai. Kori. 12ta bai tongkha. So guys, tabuk thangwi tongo chwng. And class laina bagwi. Nari ako baijak pura rom se maya ta bai khe romnai, rom ang kun mote. And chini Mukesh bai thangwi tongo bwskango. Soilamo naini gana class daman. Mangkha ba kaham kok maya khe ba onjak thanang sinai ta. Kokborok bai khaiyani tamjani hai wngo kok maya hai wngo. Hindi bo mansukya no hai phano mane khe Hindi bai le vlog o hwnkhe no Hindi mang sajak man loi. Hindi hwnkhe tamjani bukhukgo phaiti phaiti mangwi tongo tamo hai moto vlog khai phuru khe. Norok jodi no kokborok bai moto vlog naina muchungo hwnkha hwnkhe, ani short channel o thangwi nai subscribe khai di, aro ang kokborok bai mang daisinai, oro hwnkhe main channel o. Aro hwnkha hwnkhe main channel o hwnkha hwnkhe tamo mane o tabuk je main channel o hwnkha hwnkhe Hindi bai phainai. Norok choose khainai manai jata. Thang paikhe ang beng jani lama sini wngwi notice thana tongmani. Tam khainai borok bathak alo sai maliya phai tong. O phai tong. Class baijak khe chalokma tong ta class lainai ta chwng. O class baimani khe actually tini ni baio. Tam hinmale aphuru phone yasa kok sainai sajak satwtwi bike chalok phuru lama hamya bwla hwnkhe ba kaisle sa kaisle bike khiklai markha ta aste kheno hwnkhe ba class sinjak yang leg guard bo kwrwi yang side o ani left side o leg guard bo kwrwi hwnkhe ba kwlai rwkha ta. Ambani bai no kisa bwskango rohornani chesta khaigana thangdi hwnwi. Aswk dini por tin se video khai phaisio tamni hinmale kisa tabuk boot rokni problem ba gonogol rok wngma bagwi. Chwng tini duita bike no, duita bike bai tini chol chorilam. Borok sai. Oh, subscriber se mo bo. Class full yakarwi maya tamni hinmale class kogwi thangkha hwnkhe taisa romna phuru bejal wngma bagwi pick up, acceleration rogo kisa bike doya hai wngkha ta romjagwi tongma class kisa. Iko, ko, ko, ko. Wngwi thangkha problem. So guys, khorang rok bahai tong, bahai phai tong saimaya do. Onek din pore mic setup rok khaimani, tamni himale helmet ni mic rok khulugwi tong paikha bwla ang. Video se khaijak ya hwnkhe ba. Oboni bagwi. Chwng tini khe Choilam Joran thangsinai long ride bolte o Choilam Joran o thangnai hinwi tongo. Tamle tabuk hachal thanani aswk abo bwla. O, kisla kolo. Mar wngkha ba. Khatarnak wngwi thakle bongmo. Kislang koro, kislang yang sini Mukesh. So guys, chwng tabuk sokpaikha Dokhinchori lama. And tamo hai khe rok chalogwi tongkha hai khe de khatarnak wngwi tongkha le bong riding style rok. Tangkha borok bo tangkha hai se. Swprago. Ang khe aswk gear rok exchange khaimaya tei pick up rok bo khaimaya. Swpragwi thangkha borok o bai. Ani clutch bai ang khe bai khe phat phat shifting khaimani hino gear hai ba. Swprak phai tongo ano, ani kuluk kuluk. Bongni helmet kwrwi ni thupjak ya, tamni hwnba helmet bui twlangwi thangkha po, and norok hai khe rok video rok ta mane khe video rok khainani phano bike riding khaina phano helmet rok thubui khaidi ta Tiprasa dol rok jara nai tongnai rok hai ba. Tamo oro mwtai rok da. Ticket rok le kwrwi ja bai. Rang rok kwrwi phuru rwi manai hai ba. Swprak. O, omo borok khatarnak rider sopaikha, dudram duita khaijak khe. Eko pick up romya hai khorang simi tornai tamni hwnba clutch romjagwi tong bwla kisa. Oh. Naini gana tara tong clutch rok. Sokpaikha dogan bondo da saimaya khula nungna. Oi, bondo se le. Dogan se off. Off! Eh, ringla. O kaku! Eh, clutch asini clutch. Asini. O bai, tabuk thangwi tongo phirogwi. Clutch malangliya tam khainai khe. Or thangkha oro maya, or thangkha oro maya, tam khaima chakha. Bisram sar mangla khamo. तो गाइस, अभी इतनी मुसीबत के बाद यहाँ पर भी आ चुके हैं विश्रामगंज आके आई। So guys, sokpaikha chwng tabuk Bisramganj ITI school, college bwskango, and or bo sob bondo no. Haiphano request khai tongo ta kisa clutch ni bagwi, swnam rwnani bagwi. Bai thangkha bwle pura, and nongno kwtal kaisa sanani kubui tongo. Indicator mo kwtal swlaina kha side kha. New indicator lagaliya. New indicator thebaina kha, eko naini design. O duita and bwskango duita. Bahai wng tongkha naikhe tabuk pura sera dangwi tongkha. Haiphano mo copy se do, copy no original hai khaina kha ta ang. Guys, tabuk oro class change khainai tongo. Paikha tabuk naini gari bahai tongo pura class kwrwi. Tini pura bike kwlai phuru yak yuk dukhu mani thangkha eko AC oro kaisa robonjak. Ma rwng tongo naini di eko omo robon thangkha. Bike khititing khiklai markha hwnkhe bai yang leg guard rok kwrwi khe pura bai thangkha ta. So guys, thepai paikha tabuk eko naini di. Tam bike ni thepai rwkha kun sai maya do class aswk free wngya eko. Aswk speed khe wngya.